¿Tocaba el violín así nada más? ¡Oh, wow! ¿Lo tocaba así también? ¡Ah! ¿Era parte de un cuarteto? Temo que pregunté una pregunta mal. ¿No? ¿Nunca lo presentaron? Pero como están todos aquí, ¿por qué no tocan todos en un cuarteto? ¡Hurra! Y yo voy a ser su mejor público. Su mejor público. Quiero oír su hermoso cuarteto. ¡Ay, madre mía! ¿Eso es música clásica? Y si el estilo lo cambiamos, van a tocar hermosamente. Hay que volver a las raíces y rescatar las tradiciones. Empecemos primero siguiendo mi dirección artística. Ya no cantan ni los pajaritos, hasta el sol se escondió de verdad. Los sonidos no salen bonitos si en la orquesta no hay unidad. Si los músicos siguen peleando, la canción no se puede tocar. Si ya no hay acuerdo
El ensayo de la orquesta. Entonces, ¿sabes tocarlo? ¿Y no me has enseñado? Tengo que aprender. Me muero de amor por el piano. Ah, un animal de 3 piernas y más encima tiene cola. ¡Guau! ¿Cómo he vivido sin un piano? La vida sin música no es nada. ¡Opa! Vamos, enséñame. Ahora sí me haré famosísima. Escalas y arpegios. ¿Para qué las escalas? Puedo tocar sin ellas. La música y la magia. Lo importante es una graciosa reverencia. Odio las escalas.
las escalas para alcanzar la fama. Y yo quiero ser parte de la celebración. ¡Yupi! ¡Hagamos una fiesta! Quiero decir, conejito, que tenemos que usar un disfraz. ¡Ay! ¿Qué hago? No tengo un buen disfraz. ¡Un disfraz! ¡Necesito un disfraz! No. ¿Pero quién? ¿De quién me disfrazo? Oh, solo un milagro me salva. ¡Magia! ¡Necesito magia! ¡Soy la más mágica de las magas! Oh. ¿Qué hacen todos los demás? No. Y ya. Hola. ¿Qué pasa? Por eso vine. Sí, qué bien ser súper poderosa. No hay problema. Ahorita lo arreglo. ¿Ves? Si no es por mí, no habría fiesta. Bueno, falta mucho para eso. Sí, y ahora vamos a vestirte.
Bueno, la fiesta no salió. Pero miren cuántas calabazas tenemos. Ups. No debo creer en milagros. ¡Lala! ¡Lala! Es el sol brillante, suenan las castañuelas. Los amigos te esperan acá. Amigos de España, amigos de España. Los apasionados que con modo Quijote son. Un viaje hay que hacer a Sevilla y Madrid. Cuando tus ojos brillan, te sientes muy joven. La fiesta empieza ya y baila como un rey. El genial sabor y olor a paella se mantiene como un hechizo español. Es muy divertido tomates lanzar si a la fiesta de la tomatina vas. Mágicas las puestas del sol y el flamenco a todos gusta. Olas que cantan para ti y haz la siesta, así que a dormir. Toca un poco más. ¿Eso es todo? ¿Se acabó la fiesta?
españoles no detienen una fiesta sin una buena razón. El hit del momento. Oh, no. Se va a poner triste otra vez. Lo sabía. Bien triste. Con razón. Con ese cacharro tan viejo. Sí, esto no es lo mejor. Y el pobre oso se ve aún peor. Amigo dulce mermelada de frambuesa. No. Como siga así, no va a llegar lejos. No importa, lo arreglamos ahora mismo. Bueno, manos a la obra. Pintura. Miel. Uf, me veo tan... Me he quedado muda. ¡Oso! Así es como se hace.
miedo a un oso viejo ni hablar. Entonces, ¿dónde se están escondiendo los dibujos animados? Comencemos una investigación. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Videos animados escogeré. Presiona el micrófono. Masha y el oso sí. Es así de fácil. Y